Iwa e dewal, yaha e dewal goo. Wonde ko juulugol, wonde ko janngugol Alqur'aan, wonde ko jantagol innde Alla, wonde ko hoorugol, wonde ko waɗugol sadaka, wonde ko farillaaji woni e waɗde, wonde ko sunnaaji, ko naafilooji woni e waɗde. Ɗun ɗoo no holla wonde ko maande tiiɗunde, tindinaynde wonde oo ɗoo, Alla no yiɗi o. Alla no jaɓande mo kadi. Ko ɗun si Alla no hawrindinde mo, yo waɗu ko moƴƴi haa o gayna, o yiltoyoo kadi seeɗa tun, o watta kadi ko moƴƴi goo, o yiltoo kadi o watta ko moƴƴi goo. No jeyaa e maande malkiseede, maande hollaynde wonde oo ɗoo Allaahu subhaanahu wa ta'aalaa alaa jaɓande mo golleeji makko ɗin, o muuyanaa mo kadi moƴƴere. Waɗugol moƴƴere haa gayna accita fes, yiltoo watta ko boni hoore ɗon. Jokka non ko boni kon. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam no arno e hadis Anas wonɗo ko Sahih Bukhari. Nelaaɗo kana yukthiru an yaqula, "Ya muqallibal qulubi, thabbit qalbi ala dinika." Faqala Anas, "Ya Rasulallah, amanna bika wa bima ji'ta bihi, atakhafu alayna?" Qala, "Na'am. Innal quluba bayna usbu'ayni min asabi'illah, wa fi riwaya min asabi'ir rahman, yuqallibuha kayfa yasha'u." Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, himo heewunoo ka o maaki, no Anas fillori non, himo heewunoo maakugol, o du'oo, e nder du'aa makko on o wi'a, "Allahu, an yiltindiroowo ɓerɗe ɗen, yaa muqallibal quluubi, waylitoowo ɓerɗe, yiltindira ɓerɗe, waɗa tawa ndee ɓernde ɗoo no yiɗi ɗoo ɗoo hannde, yiltoo janngo tawa faalaaka mo few. Tawa ɓernde nden no yiɗi ɗun ɗoo hannde, janngo ɓernde nden hucci e ɗun ɗon kadi fes, yaarii nokku goo." Alla an waɗoowo ɗun, ko Alla watta ɗun. Ɓernde no waawi hannde tawa ɗun ɗoo, joom mun no faalaa ɗun ɗoo haa janngo tawa ɗun ɗon on tigi miijataako fii mun. Alla an waɗoowo ɗun, tabintin ɓernde an nden e hoore ka diina. Allahumma thabbit qulubana ala dinika. Alla tabintin ɓerɗe men ɗen e hoore ka diina. Ɓaawo Nelaaɗo tawi no du'oo ɗun tun, no toroo ɗun tun, Alla an yiltindiroowo ɓerɗe, tabintin ɓernde an nden e hoore ka diina, e hoore diina kan. Anasi inni Nelaaɗo, men gomɗinii ma, men hoolike ma, men hoolike ko adduɗaa kon fow, men jaɓii ɗun, men wonii julɓe haqqan. Enen ɗa hulani men, ta men mortoyo, ɗa hulani men, ta men yartondin, ɗa hulani men, ta men yaltu e ka diina, men accita ka, men jokka diinaaji meereeji. Nelaaɗo maaki, "Hii, miɗo hulani on. Miɗo hulani hoore an, ko ɗun wasi miɗo du'aade ɗun ɗoo." Ko waɗi? Ɓerɗe ɗen no e hakkunde kolli ɗiɗi, kolli Allaahu subhaanahu wa ta'aala, himo yiltindira ɗun no o faalira woo. O maaki e hadiis selluɗo, o yi'i goɗɗo julɗo, yaa kontaaɗo ka julɓe, wonduɗo e saffuwol julɓe ɓen no haɓa, no wara, wartindira e heeferɓe ɓen moƴƴi. O inni faalaaɗo yiide yimɓe yiite woo yo ndaaru oo ɗoo, oo ɗoo ko e maɓɓe jeyaa. No hawni, o wi'i oo ko e yimɓe yiite jeyaa. Kala humpaaɗo yiide neɗɗo yiite hara himo wuuri, naatoyoowo yiite jahannama yo ndaaru oo ɗoo. On non no ƴetti kaafa, no darodi e heeferɓe, no piirida e maɓɓe. Hadiisa no ka Sahih Muslim. Ɓe ŋalɗi. O maaki, "Inna rajula la ya'malu bi amali ahli ljannati fima yarahu nnaasu wa huwa min ahli nnar. Wa inna rajula la ya'malu bi amali ahli nnari fima yarahu nnaasu wa huwa min ahli ljanna." O wi'i neɗɗo no golla golle yimɓe aljanna, ko yimɓe ɓen reeni kon. Enen en anndaa ko woni ka ɓerɗe. Ko yimɓe ɓen yi'ata kon. Ko ɗee golle ɗe o woni e gollude, ko golle naatayɗo aljanna. Ko ko yamiraa o woni e waɗde, ko ko moƴƴi o woni e waɗde. Ko yimɓe moƴƴuɓe, yimɓe fodaaɓe aljanna ɓen woni e waɗde kon, ko ɗum woni e waɗde. Ko ɗum feeñani yimɓe ɓen. Kono nder ton jaka naa ko moƴƴi. Tawa ko e yimɓe yiite o jeyaa, o sakkitoroya waɗugol ko boni. O naata yiite, o wi'i, "Al ibratu bil khawatim." O wi'i, sabu tasakuyee on, ko ndaaretee kon, ko kontetee kon, ko fen on, ko lannoode nden, ko ko hombiraa kon, ko ko waynondiraa kon. Oɗo, o golla golleeji moƴƴi, haa nokku goo, o sela laawol ngol. Ɓe inna, "Ha, kaari de men faamanaali mo. Jooni ko woni e waɗde kon, ko woni e wowlude kon, no hulɓinii." E o yaltii diina. Subhaanallahi. O timma e ɗum, o naata yiite. Haray ko huunde hulɓiniinde, ko ɗum waɗi en fow torɗen Alla yo Alla tabintinnu en. No jeyaa e maande ko hollata wonde neɗɗo on no moƴƴi, ko wi'ɗen kon jokkintinnugol golleeji moƴƴi ɗin, golleeji moƴƴi. En waɗii golle moƴƴe, yo Alla jaɓan en e suumayee. Julɓe ɓen, no woodi ɓe Alla windi ɓen ɗon ɓe naati aljanna. Lanni, ɓe daɗi naatugol yiite fes, Alla taw haray ko e ɓen jeyaɗen. Wallaahi, no woodi hooruɓe suumayee, ɓen ɗon Alla jaɓanii ɓe few, ɓen ɗon ko ɓe naatooɓe aljanna. Ko ɓe daɗuɓe yiite few kadi. Sabu na, e nder suumayee on fof, Allahu subhanahu wa ta'ala no mari jemma bee jemma, ɓe o windata wonde ɓee ɗoo kaari mo kaari, kaari mo kaari, kaari mo kaari, ɓee ɗoo ko naata e ɓe aljanna, ɓee ɗoo ɓe daɗii yiite. Alla taw hara ko e ɓen jeyaɗen. Julɓe ɓen buy wakkilike hoori, naafi, waɗi sadaka, janngi Alqur'aan, jokki enɗan, yamiri ko moƴƴi, haɗi ko boni, rentike e piiji bonɗi moƴƴi non e nder suumayee on fow. Ɗum ɗoo wota neɗɗo accutu ɗum ɗoo, wota on tigi selu ɗum ɗoo, wota on tigi haaɓu ɗum ɗoo, sabu na tasakuyee on ko timmoode nden. Jooni non jokkintinnen ɗum ɗon kadi hoorugol jeego juldaandu. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o maakanii en, mo hoori suumayee haa gasi, o wattii ɗon balɗe jeego hooraade e nder juldaandu, no wa'i wa si o hooru hitaande makko nden fow, sabu na moƴƴun gootun Alla yoɓiray ɗun 10. Balɗe 30 suumayee ɗen, no wa'i wa si tawi ko balɗe 300. Balɗe jeego juldaandu, no wa'i si ko balɗe 60, woni balɗe 360, ko lutti e hitaande nden ɗon kon Alla timminay e bonisi muuɗum. No woodi wonɓe e sabotugol ɗum, yimɓe bid'aaji, ɓe inna, est-ce que Nelaaɗo hooruno? Yarli Nelaaɗo yamiray ko moƴƴi o ronka waɗde. Sunna Nelaaɗo on, wonaa bee yi'aa o waɗi. Si o wi'i yo waɗe, haray gasi. أنت تتهم رسول الله بأنه يأمر بالمعروف ويأمر بالإحسان ويأمر بالخيرات ثم هو لا يفعل. A tuumay Nelaaɗo Alla on wonde o yamiray ko moƴƴi. O wi'ay ɗum ɗoo no moƴƴi, mo hoorii ɗum ɗoo, o heɓay baraaji hooruɗo hitaande. Kanko o ronka waɗde. أي جهل, ko majjere honde oo ɗoo neɗɗo rondii? Subhaanallahi. Enen yonii en e sunna Nelaaɗo maggol waɗee. Ma o maggol ɗum no moƴƴi waɗugol. Mo waɗi ɗum o heɓay baraaji. Idan, mo bee yo eto wakkilo heɓa balɗe jeego e nder juldaandu ndun ɗoo hooraade. Sa faalaa jokkindiraade, sa faalaa taƴindira. Sa faalaa waɗa tenen e alkamisa. Waɗa no heɓirɗaa feere wo. Ɗum ɗoo ko maande e maandeeji malegol. Si ɗum feƴƴi, mo bee yo toro Alla yo Alla tabintin ɗum e hoore ka diina ɗoo. Sabu na kala ka diina ɗoo, kala mo accitii ka diina ɗoo, o nanngoyi kala diina ka o nanngi. Maa o jooɗike o alaa diina, haray o boniraama aduna wala laakara o. Al irtidaad, yaltugol diina, له أحكامه، له حكمان، إن شئت قلت له حكم دنيوي وحكم أخروي. Accitogol diina, yalta diina, inna mi sali diina, mi ronki. Ɗum ko sama kala ni. Wano o bandiraawo meɗen, yo Alla artir mo ka lislaam, no o jarriboraa ni, no wona e wowlireede ni, wonde kanko o wi'i o yaltii diina lislaam. Ya subhanallah, en mba a yalti ka yimɓe woni e naatude. Wallahi لا تضرين إلا نفسك. Wallahi a lorrataa sina hoore ma. Sabu na hannde wonɓe e naatude lislaam ɓen, Hara ko daneeɓe ɓen, hara ko kelɗuɓe ɓen, hara ko intellectuel ɓe ɓen, hara ko savant ɓe ɓen, hara ko kelɗuɓe tigi tigi. لا يعرف عددهم إلا الله. Alaa anndataa limoore maɓɓe si wonaa Allah. Ko sintere wootere ittetee e nder maayo, bugee ka njorndi. Taw si ɗun lorray maayo ngon? Lorrataa. Ko on tigi lorrotoo, ko an lorri. No wayi bato fuɗɗoo yoolaade, ngal ñaɗa ndiyan. Yiite huɓɓa. Wonɓe ton ɓen doga. Alla waɗa sauvetage no woodi. Wonɓe ton ɓen fof mo bee no ƴettude gokkun warka ka daande muɗum doga. Fof no dogude. Goɗɗo goo doga en min ko ɗo mi ƴawata. Kala na won kay yoolaade ko ɗon ƴawata. Hii, min ko ɗo mi ƴawata. Mi faala yoolodude e yoolotooɓe ton wo. No woodi woɓɓe wawɓe non. Nelaaɗo men maakani en ɗum, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O wi'i, min hakkunde min e mo'on, no wayi wa neɗɗo huɓɓa yiite jemma, nge jalba. No woodi kulloy wi'etee koy tikka sunnitoo. Koy hiko yiɗi ko henti haa feƴƴiti. Ko jalbi o ko yahay ɗon, koy notoyoo ko jalbi kon. Kankoy non koy anndaa wonaa ko jalbi kon fow wondi e jam. No woodi ko jalbi goo ko yaa naftor jalbeendi ndin, haa yaa memu ko woni e jalbude kon. O wi'i koy kulloy non, koy wubba, koy haɓɓitoo, koy untoto ka yiite. O wi'i huɓɓuɗo yiite ngen no anndi si koy naatii ton koy sumay. Kankoy koy anndaa. O sakkoo koy wona yiltugol koy. Yiltee, yiltee, moƴƴanaa on, taw yawton, on sumay. Kono hikoy haɓɓitii koy diwa. O wi'i ko o gerda e makko haa wo koy goo sorto, o wi'a to ñaw. O wi'i ko non waaduɗen. Min e onon mofte an ɗen, miɗo anndi boneeji ɗin ka woni. Miɗo anndi mo wonaali e ka diina lislaamu ɗoo, diina selluka ka rewi Alla haa mayde nden tawi mo e muuɗum. Ko ka yiite o fokkiti. Miɗo haɓɓitii on naatataa ka yiite. Kono no woɓɓe goo fuutoto. Miɗo sakkoo, accee. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, o accanaali en ka moƴƴere heɓorta sinaa o tindinii en. O hollii en kadi ko honno moƴƴere nden heɓorta. O accanaali en kadi ka bone iwranta en si wonaa o haɗɗii en, o hajindike en, o holli en ɗum ɗoo moƴƴanaa en. Kono woɓɓe fuutoto. Haray yaltugol ka diina wonaa hannde fuɗɗi. Woɓɓe goo yaltiino fewndo Nelaaɗo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Woɓɓe yalti fewndo sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Fewndo Umar radiyallahu ta'ala anhu, ñande goo, goɗɗo goo ari, iwi Yaman. Himo naɓuno ɗon Abu Musa al-Ash'ari, ko Nelaaɗo naɓunoo mo ton yo won ton gouverneur. Ɓay o goɗɗo iwi ton, délégation iwi ari, tawi Umar, ɓe hiwrondiri haa ɓe gayni. Ɓe yewti, o inni, "Hal min mughribatin aw min mughribati khabarin?" O wi'i, "Enen no woodi ton khabaru keso, no woodi ton ko ŋalɗini, ko waɗi ton, ko hawni, fillanoɗaa mi?" O inni, "Hii." O inni, "Ko honɗum?" O wi'i, "Rajulun kharaja min al-islam, kafara billahi." O wi'i, "Gorko, men heɓii ton goɗɗo yaltuɗo diina few, o acciti Lislaam." O wi'i, "Kanko o ronki Lislaam." Ko ŋalɗini. Yimɓe no naatude, afwaajan, no naata tun, no naata, no naata. Wonɗo nder ton wi'i kañum yaltay. O wi'i ko khabaru hawniiɗo, ŋalɗinɗo, ɗum waɗi. O wi'i, "Maada fa'altum bi?" Ko honɗum wannoɗon mo non? O wi'i, "Qarrabnaahu fa darabnaa unuqahu." Men ɓattini mo, men taƴi daande nden. O wi'i, "Halla habastumuuhu thalathan wa a'taytumuuhu arraghifata wastabtumuuhu, Allahumma inni lam ahdur wa lam arda id balagani." O wi'i, "Ah, ko hayno nanngon mo, sokon mo e nder balɗe tati. Addanon mo kuntum bireedi, ñamminon mo e nder balɗe tati. Toroɗon mo yo tuubu. Waajoɗon mo. Rerɗinon mo yo artu ka Lislaam. Hara naa wargol mo ɗon e ɗon. Allah, Mi tawaaka haa waɗi. Ɓayre ɗum waɗi hewtii lan, mi weltoraa. Ɗum ɗoo holli wonde on tigi no haana toreede yo tuubu, o jeejee e nder ɗen ɗon balɗe tati. Inchallah, en ɓeyda yanñugol ɗum ɗon ka khutba ɗimmo. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثره واقتفى. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode. Himo haani jarnude, himo haani yettude, himo haani rewde, o laɓɓinanee dewe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, fii yaltugol ka lislaam no oo ɗoo banndiraawo meɗen, ɓii julɗo, ɓii lasli, ɓii dimo, no wi'iraa nii wonde o waɗi, ko jarrabuyee mawɗo, ko tanaa, ko albalaawu. Kala tanaa ko neɗɗo heɓi ka aduna ɗoo, si tawii memaali diina makko kan, diina makko kan fuutaaki mo, haray tanaa on no hawri. Ko ɗum waɗi, Nelaaɗo men no heewno du'a ɗo, "اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا." Allah, wota waɗu musiibaaji amen ɗin, tanaaji amen ɗin ka nder diina amen. Sabu na tanaaji luttuɗi ɗin fof no waawi waylo. Iwa fes. Neɗɗo no jarriboree sokegol. Sokanooɓe hanki woɓɓe, hannde ko kamɓe laamii. Ɓe maraano hanki, woɓɓe goo heɓiino. Nawnunooɓe hanki, woɓɓe ndikkiino. Maa ɗum iwra mayde. فما للجرح لميت إيلام. Si tawii neɗɗo maayi, hannde kadi haray goɗɗum muusataa mo gaa. Heddi laakhara to. Kono mo faɗii diina mun kan, haray o faɗii few. Ñaawooje ɗen ka aduna wonde yaltuɗo diina, ñaawooje ɗen ka aduna no e mun, yo tore yo artu ka lislaam, yo naatu ka lislaam, o jeeje balɗe jelu, ko ɓuri sellude kon balɗe tati. Woɓɓe inni hitaande. Woɓɓe inni yo soke few haa ñande o arti wo. Si o jaɓaali, si ko lislaamu woni e ñaawude, hara lamɓe ɓen ko lislaamu on woni e apirkude ñaawa, ko yo ware. Honɗum woni dalil mum? Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam o maaki, hadis wonɗo ka Sahihayn, o maaki, "من بدل دينه فاقتلوه." Mo wattiti diina lislaam, acciti diina lislaamu, ƴetti diina wokka goo, waree mo. Ɗoo ko o wi'i ɗoo, "من بدل دينه", mo wattiti diina mum, waree mo. Maanaa, si ko mo muutaaki e ganndal, o inna jooni hay mo yalti e chrétien yaagal naati ka lislaamu, yo ware, parce que o watti diina makko kan. Maa mo yalti e chrétien yaagal, o naati e juif yaagal, ko yo ware. Kono hiɗen anndi woodi e fewndo Nelaaɗo, e fewndo sahaabaaɓe, accitunooɓe diina chrétien yaagal maa alyahuudu yaagal naati e lislaam, kono ɓe waranooka. Holli ɗoo ko lislaam. No ari hadisaaji goɗɗi ko holli wonde ko lislaam mo wattiti lislaam e goɗɗum. Nelaaɗo maaki waree mo. Ɗon ɗoo jumhuur en ƴetti wonde gorko woo, debbo woo, si tawii toon ti ko hellifaaɗo, marɗo haqqille, wonaa doolaaɗo, haray si o yaltii diina, si ko lislaamu ñaawata, ko yo ware. Si tawii o jeejaama balɗe tati, o jaɓaali. Haa heddi Hanafiyankooɓe ɓen, ɓen ɗon wi'i si ko debbo o warataake. Hiɓe jogii daliiji maɓɓe ɗin, kono daliiji jumhuur ɓuri sellude. Bi maanaa, ɗum ɗoo naa gooto watta, naa an togii mo to yaha wara mo. Ko ñaaweteeɗo, noddee, lanndee, hii, ko honɗum wi'ɗaa e lislaam? Artu ka lislaam, ko lislaam woni diina goongaha kan. Si a maayii ka yaaɗaa ɗoo, ko yiite fokkutuɗaa. So salike few, haray lislaam on no yamiri yo ware. Si o waraama, e ñaawooje ɗen wonaa yo rone. Julɓe ɓen ronataa mo few. Ka o yahi ton, ɓen ton ɓe woni siɓɓe makko. Wonaa yo surroye ka berɗe julɓe ɓen. Wonaa yo o juule. Julɓe wonaa yo waɗu hay fus fii makko. Ɓe o suɓii diina mun ɓen, yo o accide ɓen ɗon. "من أحب قوما فهو منهم." Mo yiɗi yimɓe, ko e maɓɓe o immindinetee. Ɗun ɗoo no jeyaa e yoga e ɲaawooje ɗen ka aduna ga. Jooni non, ka laakhara, no gasa ka aduna ga, enen en waawataa waɗde ɗun. Oo banndiraawo men ɗoo, en waawataa waɗde ɗun e hoore makko. En wi'ataa ko yo ware, en wi'ataa ko yo soke, naa e junngo meɗen woni. Enen ko jeejeten mo, toroɗen mo. Wota o yeeyu ndimaagu makko ngun, wota o yeeyu lasilankaagal makko ngal, wota o yeeyu diina makko kan, wota o yeeyu teddungal makko ngal, wota o yeeyu leɲol makko ngol, wota o hersin mawɓe makko, wota o hersin julɓe ɓen, wota o hersin musidal makko ngal, yo artu ka diina. Enen ko ɗun wi'eten mo. So artii ko kanko nafata, kanko moƴƴanta, hatta kadi Alla jaɓana mo tuubuubuyee on. Si o artaali, lorrataa ko sinaa kanko. Lislaamu kan no e jam. Lislaamu ɗuytaaki. No gasa ɲande o yalti nden, ko fanɗi woo, gasa yimɓe 100 naati. Ndi ko kanko lorroto. Kala woo ko pooɗi mo haa o acciti ka diina Lislaam, so woni ka Lislaam o heɓay ɗun. Si ko jawdi, ko ɓuri ko Alla windanoo mo kon o heɓata. O woni ka nder Lislaam, o yalti Lislaam, o heɓataa ɓuri ko Alla windanoo mo kon. Si ko teddungal, ko ɓuri ko Alla windanoo mo kon. Si ko daraja, ko ɓuri ko Alla windanoo mo kon. Amma ka laakhara, ɲaawooje ɗen ka laakhara, Allah subhanahu wa ta'ala no raɓɓinɗini ɗun e aaya. Mo yaltii diina Lislaam, o naatoyi e diina okka goo. O woni ton haa o lutti e mun, o maayoyi e muɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فقد حبط عمله في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Mo yaltii ka diina Lislaam, o maayi e mun, فيمت وهو كافر فقد حبط عمله. Si o maayi e nder muɗum dey, amma si o arti, o tuubi, o ruttike, ɗun ɗon haray ko huunde wonde goo. فيمت وهو كافر. O maayi ko o keefeero, o maayi e hoore kan diina ka o yahi e mun. Allah, فقد حبط عمله في الدنيا والآخرة. Haray golle makko ɗen fow ɗe perdii, ɗe woni nul, ɗe woni zéro. Ɗe aduna ɗen e ɗe laakhara ɗen fow. O wi'i, وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ɓee ɗoo ko ɓe yimɓe yiite, ko ɓe luttooɓe ton kadi. Ta Allah luttin o ton. Yo Allah accitu, ittu mo e ɗun, artira mo ka diina Lislaam. Haray no heewi e yimɓe, taban ko oo ɗoo woni ko feɲɲini. No woodi wonɓe accitude. Tawa ko sabu gonngel. Miɗo anndi, lanndeteeɓe ɓen no anndi. No woodi yahooɓe ka leyɗe fii heɓugol kaydi, fii heɓugol golle, fii fodooreeji. Woɓɓe accita fes, woɓɓe accita ka konngol, hara ka ɓernde gaa hiɓe ka Lislaam. Kono fii yo gonngel heɓo, fii yo kaydi heɓo, fii yo neweende heɓo, fii yo sorto e sonjaaji wona ko refusé, ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Ɓe wowla jooni, awa, min ko Paul mi innete, min ko Jean mi wi'ete, min ko ɗun ɗoo, min ko mi naatano Lislaamu, ko mi forsano, mawɓe an ɓen defunoo mi ɗun, min miɗo annoo ɗun, mi hoolaaki, kono hara ɓe anndi ka ɓernde maɓɓe, في قرارة أنفسهم, ka nder wonkii maɓɓe, ko ɓe julɓe. Ko ɗun wonde on, haray ɓe suuɗoo, janto innde Allah, suuɗoo juula. Ko jarrabuyee. Yiɗugol jawdi haa hewtina ɗun ɗon. Ɗun ko jarrabuyee moolanaaɗo. Yen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah reenu en, o tabintinna en e ka diina. Sabuna ko timmoode nden. Ko timmoode nden woni ko ɗaɓɓaa. Wonaa fokkutugol ngol. Kono هذه نتيجة حتمية لمقدمات. O yaha o innay ko yo keefeero jombu mo. Ɓe yaha kadi ɓe jombindiroya. No wiiraa non ɓe jombindiroya ka église. Ko résultat, ko huunde eɓɓanoonde bii law, ko faljere wonde bii law. Honto nden faljere nde iwi? Honto ɗin eɓɓoreeji ɗi iwi? Ko anngal e ka jannde. Jannde nden e needi ndin, ko ɗoo julɓe ɓen heɓi ella. Ƴettugol ɓiɗɗo mum naada e école française, maa anglais, maa kala wo, ɓorde ka primaire, haa o gayna jannde few, tawa ko wi'etee diina, lislaamu, o anndaa ɗum, janngataake ton, wowlataake fii mum few. Ɗoo, ko ɗoo ayɓe lislaam ɓen, ko ɗoo ɓe waawiri en. Sabu na si on ndaari yaltooɓe lislaam ɓen, on taway fayda ɓe fof maɓɓe ɓe ko fina, diina kan lislaam ko ɓe ƴettiri ko fina tawa. Ɓe anndaa ko honɗun woni lislaam. Ɓe anndaa neema e wonɗo e mun, o moƴƴere wonde e mun nden. E wonde si o yaltii tanaaji wonɗi ton ɗin, ɓurɓe heewde ɓen. Idan ɗoo, ko ɓe heɓɓitoɗen. Résultat, wonaa résultat on haɓata. Ko ko watta haa résultat on yalta kon haɓata. Wonaa ya sakko yo caangol ngol fewndo kanga wala walaande, kangol uuyi ɗon. Welaa fii sakkagol ɗon. Kaka ngol tubbi ton, ko ton baarata, ko ton ɗanninta. Tajfiful manabi. Bee jannginen ɓiɓɓe men ɓen, jannginen sonnaaɓe men ɓen, jannginen kala wonɓe ley men, jannginen ɓe lislaam. Neen ɓe needi lislaam. Yo julɗo e mo wonaa julɗo yo sertu. Kono julɗo e mo wonaa julɗo, ko ɓornotoo kon ko gootum, ko ñaamata kon ko gootum, ka janngata ton ko gootum, ka yaata ton ko gootum. Hay huunde ko senndita o fayda ko innde nden. Oɗo ko Paul, oɗo ko Pierre, ko ɗum senndirta. Karan, e o aduna fewndiiɗo fewndo ɗoo, e ndu murtal du fewndi ndu fewndo ɗoo, e ngol yi'indirgol aduna on fof wona nokku ngootu fewndo ɗoo, welaa jeerude. Ko en lannditeteeɓe. Dewgal sellataa hakkunde ɓee ɗoo. So nder suudu Kaaba, hara ko almaami makko on humi ngal, sellataa. Hay si neene e baaba men okki. Sabu no Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, sonnaaɓe julɓe ɓen dagantaako worɓe heeferɓe ɓen, worɓe heeferɓe ɓen dagaaka ɓe jomba sonnaaɓe julɓe ɓen. Ɗum ɗoo lanni, gasi, ɗum ɗoo ñaawanooma, woni duuɓi wuluure, duuɓi 400 e goɗɗum. Waawataa ko modifiyaade hannde kadi. Ko PDF. Yo anndu ko zina o woni e waɗde. O yeddi Allah, hay si tawi o yaltaano diina. Dewgal ngal ko bonngal. Na firo non si wi'aama, si tawi ko goonga o yalti diina. Yo artu ka diina, yo artu ka lislaam. Wota o yeeyu teddungal makko e lasilankaagal makko, e ndimankaagal makko, e diina makko, e ɓural makko, quel que soit ko o jonna. Sabuna, hay si o mooɓindiranaama bankiiji aduna on fow, o jonnaama jawdi aduna ndin fow. Ñande o monda e lincungo, o watta ka qaburu o, haray lanni, haray hannde kadi ko woɓɓe goo naftorta. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yo yaltin mo e ɗum ɗon. Allah tabitin en hoore diina. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. رشدنا. اللهم ثبتنا على دينك. اللهم ثبتنا على دينك. اللهم ثبتنا على دينك. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، وأنت على كل شيء قدير. اللهم أنت الأول والآخر والظاهر والباطن، وأنت على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعله قائدا لنا وسائقا إلى رضوانك وإلى جنات النعيم. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أغن فقراءنا واشف مرضانا واردد مسافرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم علم جاهلنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى من أي بلاء إلا عافيته، بمنك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وزك أنفسنا وآتها تقواها، أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. استووا، اعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق. والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم، ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما عقبة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Haray wano woowiri non, on anndi woɓɓe en inni en ɗoo. Haray heɓanay en tan 5 à 10 minutes fii lannde. Haray en torondirii tabutugol heɗoɗen lannde ɗen. Kala marɓe lanndal ɓe ɗo waɗde. Anndi ɗee lannde ko darsu. An ko maaporɗaa ka nder suudu maa kon, maa ka ɗaɓɓere maa, goɗɗo adday ɗun ɗoo jooni, lanndoo fii ɗun jooni, jooni, jooni. Si ɗa jiɓinoo, jittoɗaa. Si tawii a jiɓanooki, heɓaa non kadi no fontoroɗaa yahaa. Haray tabitoyen, heɗoɗen lannde ɗen. Min ko mi ko lanndaade ɗoo, o debbo ɗoo, o waɗi ko ko waɗi ɗoo. Jooni non no woodi nooneeji buy heeferɗinayɗi. Ɓe tawata ara on ɗon kala mo koto ɓen janti duga defte. Ara no woodi jiɗɗo buy wonɓe faggitaade ɗi. Ara woɓɓe ɓen na nder garanta. E no jeeya e mbuɗu wano o tarta gonde julde. Kono maake ɗum bayna rajul wa bayna shirk wal kufr tarku salat. Donc no woodi kadi woɓɓe kadi hara ɓe maaki kadi ono e karmo ko no yewti ngal fii nooneeji keeferankaaku ɗin. Wa man lam yukaffir mushrikina aw shakka fi kufrihim aw sahha mazhabuhum fa huwa kafir. No woodi woɓɓe kadi qirritaniiɓe ɓen kay diinaaji maɓɓe ɗin kadi. Inna diina fof ko diina. Woɓɓe kadi hara ɓe inni kadi e nooneeji keefernayɗi ɗin kadi, on mo yeddi yoga e ko Nelaaɗo addi kon, ma o añi ɗum, ɗum kadi ko nooneeji keeferankaaku. No woodi ɗum kadi julɓe kadi hara ɓe yiɗaa ko Nelaaɗo addi kon, sunnaaji ɗi hara kamɓe ɓe considéra ɗum ko diina non hara. Hara ko ɗum faanoo lanndaade si ɗum waaway kadi ɓeyda ɗon kadi nooneeji keefernayɗi ɗin hara ko ɗum faanoo lanndaade. Assalamu aleykum. Jaaraama, alaa. Jam tun, hay fe? Jam tun. Na alaa toon? Machallah. En yetta Allah, alhamdulillah, barakallah. Bismillah. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Aray ɓee ɗoo ko ɓe lanndii maa ko ɓe faalaa ko yo ɓeyditugol, en ɓeyditan yimɓe ɓen wonde ko yaltinta goɗɗo diina kon no ɗuuɗi nooneeji. Oo ɗoo ko noone goo, ko noone e ɗin nooneeji o ƴetti. No woodi wonɓe wowlude konnguɗi yaltinayɗi goɗɗo diina, imma hara hiɓe anndi, maa hara ɓe anndaa. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen hara ɓe anndaa. Maa waɗa golleeji, tawa ɗin golleeji ɗi yaltinay goɗɗo diina. No jeyaa e ko yaltinta goɗɗo diina, salagol juulugol few. Si on tigi accitii juulude fes, on ɗon naa juulu. Ɗaɗo maaki, "Bayna rajuli wa bayna al kufri aw shirki tarku sala. Wa man taraka sala faqad kafara." Ɗo waɗi julɓe ɓe tawata hakkitande mo alaa e juulugol. Woɓɓe goo ko juula wonde acca wonde, ɓen ɗon no yeddondiraa si ko ɓe heeferɓe maa si naa ɓe heeferɓe. No jeyaa e ko heeforɗinta goɗɗo, e sikkugol wonde haray ɗii diinaaji wooduɗi fewndo ɗoo, chrétien yaagal ngal, o diina chrétien ko diina selluka. E non, non, diinaaji fof ko, diina fof ko gootum, kere ɗum kan naa ka Alla iwi. Mo sellintinni kan diina maɓɓe, ma qirritike wonde kan wonka fewndo ɗoo kan, hika selli. Haray o yaltii diina, si tawii ko annduɗo. Si tawii na annduɗo, haray o wowli ko boni. Wonde konguɗi ɗin no wona keeferaagal, tawa wowluɗo on wonaali keefeero, maa golle ɗen wona golle keeferaagal, tawa golluɗo on wonaali keefeero, sabu anngal anndugol. E diina fewndo ɗoo, gila Nelaaɗo nulaa haa darngal daroo, diina ko selli woo ko diina woota pet, ko lislaam on tun. Kono ɗiya diinaaji attinooɗi, ado Nelaaɗo e neleede, nulaaɓe majji ɓen, ko en gomɗinay felliten pellet ko Alla nuli ɓe. Sa yeddii nulaaɗo gooto e nulaaɓe ɓe Alla neli ɓen fow, e annabaaɓe ɓen fow, haray no waawi sa yeddii ɓe fow maɓɓe. Diinaaji ɗin law nun hari ɗi selli. Kono non, ɗin ɗon ɗi montaama. Lislaam on arii, montii ɗin ɗon hannde kadi ko lislaam tun Alla rewirtee. Haray ko non woɓɓe jalkitay ko tawata ɗun ɗoo no anndaa ka diina, ko pellet ka diina tawaa. Waɗa istihza, ɓe waɗa awaamu. Ndaari huunde kaari, ndaari huunde kaari en. Ɗun kadi yaltinay goɗɗo diina ko si mo anndi. Sabotugol, ɓe sabota e waare. Ndaari ba'i, ko honɗun acciti waare kadi? Ndaari ɓe no buumi, ko honɗun woni buumagol kadi? No taƴi tuubun mun, ko honɗun woni raɓɓiningol kadi ɗun? A sikkay ala, conci ala. Ko heewi kon wowlooɓe ɗun, ɓe ngara ɓe annda. Kono si ko annduɗo, so wowli ɗun, sabotii ɗun, hara o yalti diina. Maanaa neɗɗo no haani, julɗo no haani janngude tawa o annda ko honɗun, julɗo ko honɗun haani wowlude, ko honɗun haani waɗde, ko honɗun woni o haana wowlude, ko honɗun woni haana waɗde. No woodi goɗɗi goo hii, ya ronka jooni accitugol waare. Ɓeyngu maa jaɓ yiɗaa waare. Ko a yette sojo a suusataa mo. A fembirii sabu ɗun, wallaahi kono hara ɗa yiɗi ka wonkii maa nder. Hiɗa teddini kadi. Kono ɓay tun ɓeyngu maa no waawe. O wi'i kanko hakkunde makko e waare ko wa a yaaɓa. A accitii sabu ɗun, hara a yaltaali diina de. Kono hiɗa jogii bakkaatu. Ko non kadi ka buumugol ngol, a waawaali buumude ɓeyngu maa, imma o jaɓaali ma alhaaliiji si a ɗaɓɓi tun nganto hoy, nganto hoy. Kono non a dartaaki. Haray hiɗa e jam. Haray ko marɗaa ko bakkaatu, kono o wiyataake a yalti diina. Kono problème ko honto woni, tentinii ka leñol men. Wowlooɓe ka haala ɗoo. Wowla ɗun ɓay ko waɗi, ko no su'ami ka ɓernde. Ko en dartoto sariya Allah on wi'en ɗun wattaa ɗoo. Non non woni jogiɗen problème. No gasa jarrabuyeeji ɗi Allah liɓi e men goɗɗi goo, ko ɗun woni sabu. Wi'a ko Allah wi'i yo waɗe ko, ko Nulaaɗo maaki yo waɗe ko, wi'a ɗun menen ɗun wattaake ɗoo. Menen ɗun hey, ɗun, haa tuma men maayi. Say ko heewi kon ndeɗen haɓa goɗɗo, en fof fottanen dar wi'en combaten goɗɗo, wi'en en fof en taƴike mo, en yaltini mo ka musidal, en yaata haaju makko, en ɗumannike mo. Haray ko diina selluka o jogii. Ko ɗum ɓuri heewude. En heewa taƴagol goɗɗo fii mo waɗi bone. Fii ɓiɗɗo goɗɗo no heɓiri ni, jiwo Alaaji kaari en, ustaas kaari en o heɓiri ni, awa en taƴike ɓe. Ma en taƴike mo, ɗum ɗuuɗa. Suka kaari on o feewa, o yara e beere, o ƴetta e dorog, ma o juulata, taƴoɗen mo, ma taƴoɗen mawɓe makko ɓen. On ɗuuɗata yiide ɗum. No hulɓinii koy. No hulɓinii. Ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri, e ko Nelaaɗo yamiri. Tawno ko Alqur'aana, maana ko sunna ɗum selli ken. Fii an a anndaa, maa a woowaa, alaa ka mooɗon, on tawraali ɗum mawɓe mooɗon ɓen. Kono diina wonaa ka mawɓe an, wonaa ka mawɓe ma, wonaa ka mawɓe oo ɗoo, wonaa ɗon diina tubbi, naa ɓundu diina ndun, naa ɗon tubbi. Ɓundu diina kon, Makka e Madina tubbi, ko Nelaaɗo waɗi kon e ko Allah yamiri kon. Darta ɗon ina ɗum watta few. Men ɗum luttay ɗoo, naa ɗoo. Ko ɗum ɗon woni tanaa on. Yo Allah dandu en, torki Allah reeno, yo Allah aynu en. Wa jazakumullahu khairan. Naam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Haray ko kala ko heɓuno ɓe, non ɓe wujji men jawle ɗin. Jooni ɗum ɓe inni accani men, si ɗo tago kamɓe yoɓa, si aɗa accay ɗo, si yoɓaaka. Naam. Ko kala ko waɗano haɓe kaalisiiji. Ɓe wujja. Jooni ɓe inni newnani ɓe jooni tawa yoɓu. Si ɗo tago hara yoɓaaka, si ma tun yoɓe haray. Tawi. Ɓee ɗoo ɓe maaki ko woɓɓe ɓe halfina kaalis, kalifu. Woɓɓe non ari wujji on kalifu. Jooni non, halfinooɓe ɓen wi'i muññanike halfinaaɓe ɓen. Ɓe ɗi wujjaa ɗin e juuɗe mum. Wo jooni haray si ko bee ɓe yoɓa. Ka haray ko ɓeya wi'i muññike kon haray ɗum ɗon yoni. Haray yoni. Ko jeyɗo huunde nden o ko haqqee makko. So o wi'i mi muññike, haray lanni. Ka lasili, halfinaaɗo yoɓintaake. Sinaa hara ko piiji ɗiɗi. Ɓe inni, al aminu la yadman, al mu'taman la yadman. Sabu ko heewi kon nde ɗa halfina goɗɗo mbuuɗi hara ɗa hoolii mo. Sinaa hara feeñu wonde o tewi pas, o bonni mbuuɗi. Maa o welsindi, naa kanko bonni de, kono o welsindi ka o manki ɗon, naa ka o mankata jawdi makko ndin ɗon. Si ko ɗoo o yoɓay, kono si naa ɗon o yoɓataa few. Ɗoo haray ɓen ɗon, en torike Allah, kamɓe halfinnooɓe ɓen, yo Allah lontinan ɓe ko ɓuri moƴƴude. Kamɓe halfinaaɓe ɓen kadi, yo Allah ɓeydu hoolaare maɓɓe nden. Kono haray yoɓugol alaa, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum. Ko goɗɗo lanndi lan, lanndal taw mi waawata ngal jaabaade. Wo ko ɓeyngu makko feƴƴini. Awa ɓiɗɗo neene gooto ɓeyngu makko. Ɓiɗɗo neene gooto ɓeyngu makko ɗo ɓe faalaa lontindirande mo. Ɓiɗɗo? Ɓay ɓeyngu makko feƴƴini. Neene gooto yaajiraawo on debbo feƴƴinɗo ɗon. Neene gooto makko on, kono ɓe hawta baaba. Ko ɓe faala ƴettude ɓiɗɗo on ɗon, ɓe lontina ko kañum gorko feƴƴinɗo on. O walli so o waɗay, so o jaɓay ɗum, maa so o jaɓata, si no jaɓini. Jami. Ɓee ɗoo ko lanndii woo ko goɗɗo ɓeyngu makko faati. Ɓaawo ɓeyngu makko faatike, jaaja ɓeyngu makko no mari jiwo. Ɓe faalano lontinde on jiwo, jonna mo on jiwo. Bi maanaa jooni o jomba jiwo on e neene jiwo on tosoo ko, bi maanaa. Si no dagi, hii, no dagi. Ko woni ɓe hiɓɓindirtaake, ɓe siinira. Kono ɓe lontondira. Sonnaajo e yaaye mum no waawi lontondirde ka gorko. Bi maanaa neɗɗo ƴetta jiwo, o accita mo. O jomba yaaye jiwo on kadi. Neene gooto, baaba gooto, ben makko. No dagi. Ko woni naa yo hiɓɓindir ɓe. Laaɗo maaki, naha Rasul an tujma bayna al mar'ati wa ammatiha wa bayna al mar'ati wa khalatiha. Ɓe hiɓɓindirtaake. Sonnaajo on e neene mum tosooko, maa sonnaajo on e neene mum mawɗo, maa sonnaajo mum e yaaye mum. Ɓe siinira, ɓe fow hara ɓe, gorko o yahay ka oɗa hannde, yaha ka oɗa janngo, ɗum ɗon gasata. Kono si woni ko jiwo on, on tigi atti ƴettude, o acciti mo, maa o maayi, mo waawi lontinde yaaye makko, mo waawi lontinde neene makko tosooko, mo waawi lontinde neene makko mawɗo. Maa ko neene makko mawɗo o jombunoo, maa ko neene makko tosooko o jombunoo, maa ko yaaye makko o jombunoo, ɓen ɗon imma o accutu, maa maayu, sella ka o jomba jiwo on. Idan ɗon himo waawi, sella ka o jomba mo, wa billahi tawfiq. Enen, hara no teddi seeɗa. Kono na ella. Masalan, jomba jiwo, accitaa mo. Hagayna jooni ko yaaye makko faalaɗaa. Ɓen, a feeti menen ɗum ɗa gaynanii men. Bete si o maayu, hara joginoo mo e dankinoo mo moƴƴi, hara o maayu ɗon no waawi wonno. Kono accitaa mo haa gayna tentini hara ko jikkuuji bonɗi, walla billal mustaan. Naam. Goɗɗo inni on mi lanndana mo, naam, o himo gollida e goɗɗo. On non tooñay mo inni on, yo hulu Allah. O inni yo hulu Allah. On tuma on fonti juuɗe muɗen tori, inni wondema o yo Allah naadu ɓe e yiite. Wiɗo mo. On tuma jonni mo ko numéro ma, nda so noddi on ma so noddaali. Sikka on. On tuma o inni ko mi lanndana mo ɗum lamnda ko. Jooni on mo o wi'i yo hulu Allah. On non fonti juuɗe muɗen tori, o yo Allah naadu o e yiite, kanko o innuɗo yo hulu Allah. Ko kamɓe non eɓe hawti non golle, ɓe gollidude. E ɓee ɗoo ko lanndi woo ko goɗɗo, yimɓe ɗon no golludude. Goɗɗo non nanndi tooñi ɗimmo mun on. Tooñaaɗo on wi'i, tooñuɗo on, hulu Allah. Yani, si ni a yi'i gaɗuno ka lasli, julɗo, alaa ko hulɓiniree ɓuri wi'ugol hulu Allah. Ɗum no ɓuri wi'ugol mi naadete kaso. No ɓuri wi'ugol mi piyete. No ɓuri wi'ugol hay mi fellete. Wallahi. Si tawi ko ɗum waɗi yimɓe moƴƴuɓe attinooɓe ɓen, si a yonti yo hulu Allah, ɗen no balɗe fof hari mo nawni. Miijo, ene wa jooni mi alaa hulde Allah. Ene, o révisay dossier ji makko ɗin fof. Kono oo ɗoo ɓay o wiyaama, o yawii mo yo hulu Allah. Kanko wiyaade hulu Allah ko honɗun o waɗi? Townugo juuɗe haa gayna inna yo Allah naadu oo ɗaa yiite. Wiiɗo mo yo hulu Allah on yo Allah naadu mo yiite. Jooni non, on ɗon o lanndino jooni ko honno o watta? Jooni ko o watta kanko yo muñño. Kuddi tooñuɗo jaabataako. Ko kuddi tooñaaɗo jaabotoo. Jooni si tawii ko kanko tooñi mo haa gayni, o yawii yo hulu Allah, o yiltike o huɗii oya. Ɗun Allah jaɓataa ɗun. Naadu yiite, naadu yiite, naadu yiite, naadataa yiite de. Ko golle on tigi bonɗe ɗen naadata mo yiite. Kanko yo moƴƴo tun. Kanko yo waɗan oya ko moƴƴi. Yo torana mo Allah e gunndoo, yo Allah fewnu mo. Yo Allah waɗu mo huloowo Allah. Hay so wowlaali yeeso makko. Kono yo torana mo Allah, yo Allah fewnu o, yo Allah waɗu o huloowo Allah. Sabuna, si neɗɗo wonii mo hulataa Allah, o heɓii doole, ɗun haray no hulɓinii ɗun ko tanaa e albalaawo e nambara. Torike Allah, yo Allah jonni doole ɓen, yo Allah waɗu ɓe hulooɓe Allah. Sinaa ɗun yo Allah jattu doole maɓɓe ɗen, hara ɓe tampinaali miskinɓe ɓen. Wa aleykum salam. Min, ko jaajan, min jombidirno e goɗɗo, ɓiɗɗo kaawa, ɓe heɓi ɓiɓɓe tato. Jooni ɓe divorce. Ko ɓe divorce non, on jaaja yehi Amérique. O woni ton. Jooni ko mo woni Amérique ton, ko mo jombindiri ton e goɗɗo. On mo jombindiri non ton, on no wondi e makko, jaajan addi ɓiɗɗo makko gorko on ton. Jaajan addi ɓiɗɗo makko gorko on Amérique. Kono non suka mo jombunooɗo mo, o lanndii divorce. Ɓe divorce. Jooni ko ɓe divorce, hawri jombunooɗo mo, ko goduɗo mo e makko ɓiɓɓe tato ɓen. O yehi Amérique, waɗi ton accident. Ko mo waɗi non accident. On attino moodi makko on. Jombude. O waɗi accident. Bon, o woni e nokkuure, ko woni ton kon tawi no ɓitti, no faaɗini mo. O attinooɗo mo jombude, ɓayti divorce yehi. Inni ɓiɗɗo o jaaja mo, yo mo noddu baaben makko, ɓayti ko mo woni yahude ton Atlanta e New York no woɗɗondiri. Yo mo ar mo wona, ɓay mo yo ar wona ton. Ɓuri yangiki. Après non, paykun kun, ɓiɗɗo jaaja mo yahani e baabe mum, addi waɗi ka suudu jaaja, ɓe woni ton ɓiɓɓe makko ɓen tato e jaaja. Jaaja non fayda e nder semaine on ko une fois mo wonata ka suudu ton. Taw on non no faalaa mo kadi ƴettudude. Jooni mi anndaa ɗum. E ɓee ɗoo ko raɓɓiɗi kon qissa on, ko goɗɗo jombi sonnaajo, ɓe wondi haa ɓe heɓi ɓiɓɓe tato. Ɓe haɓi. O acciti sonnaajo, ɓe serti. Sonnaajo on immi yehi Amerik. E jombindiri ton kadi e gorko goo. Ɓe wondi dumunne. Sonnaajo on no joginoo ɓiɗɗo gorko gaa mo heɓutunoo e oya on. On ɗon tawi njanɗi, o naɓi on ɗon. Sonnaajo on naɓi on ɓiɗɗo muɗum. Ɓe wondoyi ton. Tun kanko on sonnaajo e moodi makko ɗimmo on kadi ɓe haɓi. Ɓe serti. Moodi makko arano on yahi Ameriki ton kadi. Waɗi non accident. Tawi no hatonjini e yanganeede. Kono ka ɓe wondi ɗon, jooni oya sonnaajo on ka no woni nokku ka ɓe Atlanta, nandi gorko on no New York. Tawi no woɗɗondiri. Sonnaajo on ɓay serti e moodibbo mum ɗimmo on. Inni ɓiɗɗo mum on jooni yahan ben ma, ɓay ɓe waawataa ɓe waɗi accident, ɓe ara ɓe wona ɗoo, dankoɗen ɓe. Donc, o addoyi mo, ɓe woni nokku ngootun, kono sonnaajo on heewata arde ka galle ɗon, nandi haray no woni nokku ka o, imma o golle ma, no woni nokku ka o yahata. Jooni non, on gorko, moodi makko arano on, ɓay arii ɗon jooni, nandi ɓe faala non jooni joom wattude ka dewgal, ɓay kanko e gorko ɗimmo on ɓe seedi. Yalli no gasa. Hii, no gasa. Kono non ko yo jombutu mo de. Na wi'ugol tun yo ɓe régile ɗon hakkunde maɓɓe, moƴƴindano ɓe no jooni awa en watti dewgal ngal. Wonta gunndo hannde kadi. Ko yo toro mawɓe sonnaajo on. Tawa sonnaajo on kadi no yiɗi, o lande, hiɗa yiɗi fayin e oɗo gorko ma arano on jombite. Ɓay dewgal alaa hakkunde maɓɓe hannde kadi ko gorko janno, debbo janno. Ka ɓe woni ɗon kadi ko ɓe anndu ko gorko janno e debbo janno. So o wi awa, mawɓe ɓen jaɓi, ɓe inni men resinii ma. En laala, o waɗa teŋe, ɓe ko Allah taaginan mo dewgal ngal hume. Seede ɓe waɗe no gerda non law. O gorko mo seeto o edda timmaali. Laa, ko bee tuma edda timmi de, si tawi gorko sakkitiiɗo mo jombude on, ka o acciti mo ɗon, ko bee o wona, o yi'a ƴiiƴan laabi tati taw. Jooni haray kanko e no ɓe waynondiri. Edda timmi, ɗon haray on ɗon gorko arano no waawi mo jombude, goɗɗo ko kadi no waawi mo jombude. Haray hallatil azwaj, wa billahi tawfiq. Ha. Bappa miñan baabe ngan, ɓe jombi goɗɗo. Mi anndi no woodi ko yo waajunoo ɓen, so goɗɗo jombi ken goɗɗo mo serti e makko, so ɓe serti alaa no ɓe wondira e suudu. On bayaana mon ɗo, mi jentini mo bappa, ɓe addani lan hay ko jooyo mi lanndoo ɗum ɗon. On non mo ɓe sertunoo ko Amérique ɓe wonnoo duuɓi 10, ɓen non arti ga. Jooni non ko ɓe arti ga, ɓe woni ka suudu bappa. Bappan jonnitiiɓe gila 2015, ɓe divorcé. Kono bappan si Amérique, si ɓe arii ka suudu, ko une semaine ɓe watta ton, ɓe yaha Fuuta. Si ɓe artii kadi Conakry, ɓe waɗa ɗon une semaine, 10 jours, ɓe yilto Amérique. Jooni non, ɓen ɓe ɓe serti ɗon, hiɓe ka nder suudu ton, ka nder suudu bappan. Almi ko raɓɓiɗi ɗon, ko mo acciti sonnaajo, woni haa edda on timmi. On sonnaajo non wonta ka suudu ɗon kadi. Soit o yaha haa gayna o artoya, maa hara o e waali ka suudu ɗon. Gorko on, masalan, yaha ko Amérique o woni, ko wonde o ara, o wonɗo wa yontere tawa on sonnaajo no ɗon. O yaha kadi o acca mo ɗon. Ɓe sertino non. Ɗo ko yo ɓe anndu en, ko masala naanejo on ko on arti fayin. Yo anndu si a accitii sonnaajo ma, o woni haa edda on timmi, ko debbo janano e ma. Ko ko yi'ataa, gastaa yiide e debbo wonɗo ka taraw mo a jombaali haa hannde, ko ɗun ɗon dagii yi'aa e makko hannde kadi. Ɗon non haray conndi ndin ɗon, yiite ngen ɗon hara fettaali. No hulɓinii haray haa yetta soojo on taw ɗuman o wina ɓay ko ɓeyngu makko nun. O sikka haa jooni on nun no nanoo haa jooni, kono nanataako. Si tawii woni ɓe yiidataa few, e ndaɗɗudi. O yi'ataa mo ka o ɓortii. O moƴƴi e makko, kono non haray no hulɓinii han. Wonaa non haray wonde so moƴƴike e makko, o acci mo ɗon. Kono non ko yo anndu ko debbo janano woni ɗon koy, naa ɓeyngu makko. Hay si ɓe jiidodiino non law. Wa billahi tawfiq. E maake ɗon. Ɗon waawi maakude ɗon. Ok, inni haray ɗa mari sagata o heɓi 20 ans, mon kam. On tigi no mari sagata o heɓi 20 ans, gonɗa ni garanaaɓe ɗum, no wondi nokku gootu. Suumayee darike, a yi'ataa mo hunto o, a noddaa mo sunnagol, o nawa sunnotaako. Nannduɗaa mo suudu hoorugol, naa mo hoorugol. Bon, gere o waɗoya gere ka e nder on suumayee, o piirida ton e goɗɗo e nder gere ñaamugol. E gere? Ka ñaamugol. E nannga mo non ɓe sokoya mo. O noddoya mo, a annan mo soki, humpitoɗaa, yaha wallugol mo, humpitoɗaa ko ñallal ka nder suumayee, o waɗi on gere, o piiridi on mo o piiridi ɗon. Nder ñalorma? Ñalorma suumayee. Ɓe soki mo, yalli ɗa waawi mo wallitaade o yalta ɗon, kaa ɗa waawi accude mo. Ɓee ɗoo ko wi'i jooni ne'a suka haa o heɓa duuɓi 20. Anndi oɗo helli faama. Suumayee hewta. E fayda a yi'ataa e mo huntoo. Se sullagol kadi, a wi'i yo sullo, o inna kanko o sullataako. Lanɗaa mo emo hoorude, o inna emo hoorude. Kono maande hoorugol fayda feeñaa e makko. E nder suumayee non, o piiridoya e goɗɗo fii ñaametee. O sokoyee. Humpitoɗaa non ko ɓe piiri fii ñaametee on ko nder ñalorma suumayee. A anndii ɗoo ko yette soyagal o wonno e waɗde ko ɗaynugol hoore muuɗum. Ɓay ko faamigol no ɗaynude ma. Jooni non o sokaama fii mo piiridi e woɓɓe fii ñaamugol ñalorma suumayee. O alaa nganto, est-ce que haray an no moƴƴi ka wallaa mo o yalta ka kaso? O woya. Accu mo ton. Kala wonɗo e waɗde ko boni, ta wallito mo. Accu mo ɗon. E na yon tigi artir mo few. Sabu na ko feeñi kon on ɗon, na wonnoɗo e hoorude. Wa billahi tawfiq. Awa haray ko lanndal gootal non ngal ɗo tun jooni haray fana on heewi. Lanndal an ngal ko goɗɗo jombi sonnaajo. Ɓe wondi haa tawi non sonnaajo no wondi e seytaan. Seytaan on non sonjii mo haa tawi jooni hay golle makko ɗen fayda so ɓoftii golle, tawa jiwo mimminoto ara o mocca mo. Fayda ɗum woni sabu golle makko ɗen buy boni. Jooni non woni haa tawi seytanuuji ɗin wo ɓe yewtiday. Ɗi ara e ɗadde ni, mbiini o inna yo ñaamu ɗum ɗo o ndikkay, yo yaru ɗum ɗo o ndikkay. Jiwo on ƴetta gollitira ɗum hayfa. O yaha. O artoya tun kadi seytanuuji ara e debbo, ina aadi ɗi ɗon, ay batte o yarno ɗum ɗo, ay o ndikki ka wo jooni wowlidugol e ɗum ɗon seytanuuji ɗi mettitii mo. O sikkitike kadi jiwo on si tawi woni ko seytanuuji ɗi maati ko kanko woni wande. O jooni ɗum ɗo maafini mo moƴƴa. Ko on woni ko o gertata ɗum. Oya ɗo ko wi'i ko wonde goɗɗo jomba sonnaajo, ɓe wonda, kono sonnaajo non to wota seytaaneeji ɗin no wondi e makko. Donc, tawa so gorko si fokkiti golle wonde sonnaajo on yanay, tawa ko yilto o mocca, o jokki non haa fayda ɗum bonni mo golle. Wo yewtano seytaaneeji ɗin woodi adday wo ko yaretee biini o e ɗuma. Ɗin na si o yari ɗum ɗo hayfay, o yara wonde hayfa. Jooni fayda gorko jiɓike, est-ce que o sonnaajo, wonaa semblant woni e waɗde? Wonaa kanko woni waɗande ɗum hoore makko tun, ɓay sonnaaɓe goo, ɗon anndi woɓɓe iirino ɗon haa wi'a sukaaɓe nginni jooni awa iiri ɗo ka morgu naɓetee. E hikka e suuma e ɗo ka, ɓe acci ɗon iiragol fes. Hein? Ari ɗo en himɓe ɗo fayda wa 11 yanuɓe. Kono sukaaɓe ni naɓe ka morgu, ka morgu, ka morgu. Ka ɓen jooni kala iiri ɗo ka morgu naɓete. Accita ni iiregol. No woodi piiji goɗɗi goo ko kalabanteyaagal tun. Ko moƴƴinaa ɗum. Yette so ɓen no wondi e ƴoyreeji haa feƴƴiti. Jooni non ko honno o watta? Wallahi ɗo ko yo ñeeñinan hoore makko, nani kanko anndi ko honno gertata ɗum ɗon haa o eto o faama. Ɗo o anndi wonde ƴoyre ko ƴoyre e sakkorte. Wota simina ɗo ka lekkol ɗo. Hari iroto ɗon. E saa'i goo e dumunne wano duuɓi 3. Goɗɗo goo ko honno waɗayno ɗon? Karamokoojo, mi anndaa ko directeur ma karamokoojo goɗɗo goo. O watti jooni ji o iiri ɗo, ɓe ne ko e ɗi jinnaaji ko ɗi focce. Seytaaneeji ko ɗi focce moƴƴi. Mo jogii poorewol. Iiri ɗo fak, fak, fak. Ɓe acciti iiraade fes. Wonno ko seytaaneeji ɗi woni piide. Ko ɓe ɗi piye. Si ɗi piyaama tun ɗi yaltay. Tawi loyno no muusi, ɓe acci hira, tawi goɗɗum woɓɓe, ɓe ñembay tun, ɓe ɗa hira tun, kañum kadi ɗankaranno yo. Hara ko sama kala. Sabu no woodi woɓɓe goo hara ɗi nangi ɗum, kono woɓɓe goo haray kooma ɓorirde no tawa e muɗum. En tout cas, ɗon ko yo ndaaru jooni, yo wattu foccude seytaane, woni e ɓe yeetike lan ɗo wonde ko ɗi focce. O ɗaɓɓa poore o moƴƴol. Ka o ɗumanni o iri o mocca seeɗa tun, o focca. Koyɗe pat, pat, faw, faw. So yi acca on mi muusi, ɓe wi ko seytaane ɗin ko si on irike, ko si on ɗi piyama tun ɗi yaltay. O ndaara ɗum kadi nani. Torki Allah, yo Allah hawrin e sawabu. Jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nden, inchallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Banke. Jam. Jam tun. Yettude Allah boyide. Jam tun. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. Jam tun. Assalamu alaikum. Alhaji Bari. Na alay mo. Salmina ɓeyngu. Awa nani. Jarama de. Nani.